Selamat datang di negeri sepucuk Jambi 9 Muram. Tahu nggak nih kita lagi ada di mana? Ya, Provinsi Jambi. Provinsi yang terbentang dari Tanjung Jabung hingga Kerinci. Pada tahu dong dengan provinsi yang satu ini, provinsi dan kearifan lokalnya yang indah. Tahu dong makanan khas provinsi ini? Ya, tempoyak. Makanan yang berasal dari buah durian yang difermentasi. Biasanya, tempoyak ini dijadikan lauk saat menyantap nasi. Wih, lezat deh pokoknya. Ah, kamu ngomonginnya makanan terus. Jangan cuma makanannya dong. Provinsi Jambi itu juga terkenal akan fauna khasnya. Kira-kira teman-teman tahu nggak apa fauna khasnya? Pastinya harimau Sumatera dong. Nah, harimau Sumatera ini nih yang bakal kami bahas dalam video ini. Kalau gitu, langsung aja deh, check it out. Harimau Sumatera adalah subspesies harimau terkecil. Harimau Sumatera mempunyai warna paling gelap di antara semua subspesies harimau lainnya. Pola hitamnya berukuran lebar dan jaraknya rapat, bahkan kadang kala dempet. Harimau Sumatera jantan memiliki panjang rata-rata 92 inci dari kepala ke buntut, atau sekitar 250 cm panjang dari kepala hingga kaki, dengan berat 300 pound atau sekitar 140 kg. Sedangkan tinggi dari jantan dewasa dapat mencapai 60 cm. Betinanya rata-rata memiliki panjang 78 inci atau sekitar 198 cm dan berat 200 pound atau sekitar 91 kg. Belang harimau Sumatera lebih tipis daripada subspesies harimau lain. Warna kulit harimau Sumatera merupakan yang paling gelap dari seluruh harimau, mulai dari kuning, kemerah-merahan, hingga jingga tua. Subspesies ini juga punya lebih banyak jamur serta surai dibandingkan subspesies lain, terutama harimau jantan. Ukurannya yang kecil memudahkannya menjelajahi rimba. Terdapat selaput di sela-sela jarinya yang menjadikan mereka mampu berenang cepat. Harimau ini diketahui menyudutkan mangsanya ke air, terutama bila binatang buruan tersebut lambat berenang. Bulunya berubah warna menjadi hijau gelap ketika melahirkan. Harimau Sumatera hanya ditemukan di Pulau Sumatera. Kucing besar ini mampu hidup dimanapun, dari hutan daratan rendah sampai hutan pegunungan, dan tinggal di banyak tempat yang tak terlindungi. Mereka memakan apapun yang dapat ditangkap, umumnya batu hutan dan rusa, dan kadang-kadang unggas atau ikan. Dalam ekosistem hutan, harimau Sumatera berperan sebagai pemangsa puncak dalam rantai makanan, memiliki peran penting menjaga keseimbangan ekosistem. Sebagai penjaga keseimbangan ekosistem hutan, ia berperan melindungi kelestarian dan menyelamatkan kehidupan liar lainnya, yang pada akhirnya kesejahteraan manusia pun ikut terjaga. Namun sayang, kini telah banyak orang-orang jahil yang menyebabkan kepunahan terhadap harimau Sumatera. Mereka melakukan penebangan liar yang menyebabkan hilangnya habitat harimau Sumatera. Dan juga yang lebih parah, yaitu perdagangan tubuh harimau. Perdagangan bagian tubuh harimau di Indonesia saat ini semakin memprihatinkan. Penemuan tentang perdagangan harimau tersebut tercermin dalam survei Profauna Indonesia yang didukung oleh International Fund for Animal Welfare pada bulan Juli sampai Oktober 2008.
Selama 4 bulan tersebut, Profauna mengunjungi 21 kota atau lokasi yang ada di Sumatera dan juga Jakarta. Dari 21 kota yang dikunjungi Profauna, 10 kota diantaranya ditemukan adanya perdagangan bagian tubuh harimau 48%. Pada bagian tubuh harimau yang diperdagangkan meliputi kulit, kumis, cakar, ataupun offsetan utuh. Harga bagian tubuh harimau yang dijual itu bervariasi. Untuk yang utuh dijual seharga 5 juta per lembar sampai dengan 25 juta per lembar. Sedangkan taring harimau ditawarkan dengan harga 400.000 hingga 1,1 juta, dan diperkirakan populasi yang bisa di habitat alaminya hanya 300 sampai 400 ekor, dan jumlahnya akan terus berkurang apabila kerusakan hutan Sumatera terus berlanjut. Nah, untuk mencegah terjadinya kepunahan harimau Sumatera, diperlukan tindakan yang secara komprehensif dapat memecahkan permasalahan dan mengatasi faktor-faktor penyebab kepunahan harimau Sumatera, memulihkan dan meningkatkan populasi harimau Sumatera beserta bentang alamnya pulih. Upaya konservasi in situ merupakan program utama konservasi harimau Sumatera dengan memulihkan populasi harimau Sumatera dan habitat alaminya. Beberapa kegiatan yang dilakukan antara lain adalah membangun jaringan komunikasi dan kemitraan untuk meningkatkan kerjasama konservasi di semua tingkat baik lokal, nasional, maupun internasional. Mengembangkan pengawasan terpadu dan intensif antar pemerintah, lembaga non-pemerintah, dan masyarakat terhadap kegiatan konservasi. Selain itu, juga dilakukan pendidikan dan penyadartahuan masyarakat secara terpadu dan berkesinambungan tentang pentingnya konservasi harimau Sumatera, membangun mekanisme pendanaan yang berkelanjutan dalam mendukung kegiatan konservasi harimau Sumatera. Dan juga dengan meningkatkan kapasitas sumber daya manusia dan melaksanakan berbagai program peningkatan kapasitas tim konservasi harimau Sumatera, baik yang dikelola oleh pemerintah, lembaga non-pemerintah maupun masyarakat, memperkuat infrastruktur instansi yang melakukan pelaksanaan dan pemantauan konservasi harimau. Selain itu, juga dilakukan penyusunan rencana pengelolaan konservasi pada setiap bentang alam harimau Sumatera sesuai dengan karakteristik dan potensi di lapangan, mengembangkan pusat informasi terpadu tentang konservasi harimau Sumatera yang dapat diakses secara luas oleh masyarakat. Nah, udah pada tahu kan fauna khas Provinsi Jambi, harimau Sumatera? Dari video tadi, kita dapat menyimpulkan bahwa harimau Sumatera adalah hewan khas Provinsi Jambi. Namun, keadaannya kini sekarang telah hampir punah. Untuk itu, kita harus menjaga ekosistem dengan cara melestarikan harimau Sumatera. Jadi, jangan bosan-bosan untuk melestarikan harimau Sumatera dan juga hewan-hewan lainnya agar ekosistem kita dan juga dunia kita akan tetap terjaga. Dan yang terakhir, ada pesan nih dari kami. Let's save our animals.